Mwambamu muli miyala ikuluikulu yoposa mamiliyoni. 2004 asayansi anatiuza kuti chimwala chotchedwa Apophis cholemera 61 billion kgs chikhoza kudzawononga mbali imodzi ya dziko. 2021 atachita kafukufuku wina anapeza kuti mwalawu wasiya kupereka chiopsezo. udzadutsa moyandikira dziko pa 13 April 2029 komanso sudzagundana. Anthu okhala ku China, India, Egypt, Korea komanso Britain adzaona zimenezi ndi maso zikamachitika. Nthawi zambiri tikamayina nkhani zokhudza asteroid, anthu ena amatsutsa nkumayekeza ndi maphunziro akutchalitchi kwawo. Amalawi ena kungowaza kuti mwambamu muli miyala imazungulirazungulira amene kuti kwaopseza, koma kuyenera kudziwa kunena kuti Bible study ikusiyana kwambiri ndi zimene ndikunena pano. Mwachitsanzo, usiku kukada maderamu timaona zinthu zokhala ngati nyenyezi zikuphulika m'malere. Anthu ena akaona amatiuza kuti ndi ndege ya fiti, koma zoona zake nzonena kuti zimene timaziona zija si nyenyezi kapena ndege, ndi zibenthu za miyala zochokera kumwamba. Usiku zikamagwa zimaoneka ngati nyenyezi. Ku Ghana kuli nyanja yotchedwa Lake Bosutwi. Inayamba chifukwa chonena kuti mwala wina unachokera kumwamba utagwera pamalopo unapanga nyanja imeneyi. Pa 7 June 2020 anthu akulimbi ku Central Zambia anamva chiphokoso komanso fungo lodabwitsa. Ambiri anachita mantha poganiza kuti inali ndege ya fiti, enanso amaganiza kuti linali bomba lochokera ku Russia. Atatuluka panja kuti akaone, anapeza mwala wodabwitsa wolemera 5 kg umene unagwa kuchokera m'malere. Akuluakulu a boma komanso asilikali anawutenga kuti akawuyeze. Umenewunso unachokera kumwamba. Pa 5 October 1950 zinachitikanso kumwera kwa Zambia. Ku Monze District mwala unagwa kuchokera m'malere. 22 January 1981 mwala olemera 92 kg unagwa m'boma la Machinga. Zimenezi zinachitika ku Chingale kwa TS Tola nthawi ya 10 koloko mmawa. Utayezedwa zinadziwika kuti unachokera kumwamba. Aboma a Malawi anatengako mbali ina ya mwalawu ndi kukawusunga ku museum ku Chichiri. Panopa kuti mupite ku Blantyre pa Chichiri museum mukawupeza mwala umenewu. 1976 pa 25 March zinachitikanso m'boma la Dowa. Mwala unachokera m'malere ndi kukagwera kwa afumu achiwere. Afumu achiwere sikunagwera pa nyumba pawo yayi, koma unagwera ku dera limeneli la T.H. Chiwere. Ku Tanzania kuli chimwala cholemera 12 ton chimene chinachokera kumwamba zaka 1000 zapitazo. Ku Namibia kuliso mwala olemera 60 tons umene unachokera m'malere. Ndikunena pano malo onsewa anasandukako pa alendo. Miyala komanso fumbi zimagwa daily pa dziko lapansi pano. Kudera kwanuko mukaona zinthu zokhala ngati nyenyezi zikuphulika mwamba, ndi zibenthu za miyala imene makhala mwamba.